All right, my people, now welcome back again to the home of truth, politics, news, and entertainment. My people, wonder shall never end. Popular Lagos evangelist, my people. This very video, this one shockalize me, as in weak me like plantain when e soak oil. Dem see am dey pray for somebody wey be like say, man, some nut don comot for your head. You understand? The reason why I dey read this news, according to eyewitness, the person wey be like say, man, he record this video. He say as the evangelist dey pray for this mad person, the person come begin dey tell am say, "Abeg, do make you dey go, do make you dey go." I no know the reason why some of them, wetin God call them to do, according to them, they say na God call them. They no dey face their business jejeje, dey do wetin they say God. If God call you to preach, continue with your preaching. You no understand me? No compose everybody must dey heal, dey deliver, dey do wonders. If God call you to preach for people, God call you to win souls, go out there and win souls. How many pastors, how many evangelists this day dey go street, go do all these early morning prayer, early morning preaching? I mean, you understand? Una know those days now wey be like say, man, dem go carry big speaker, dem go dey follow street to street, market to market to make sure say, man, dem preach the word of God to people, dem win souls. E no dey go. Now everybody dey work for your pocket money, you understand? Selfish interest, everybody wan buy private jet, competition. Well, guys, make e no be like say I dey lie. Make una watch this video. Why I go see una for the ending of this video. The Bible says, "Whom the Son of Man has set free is free." Father, I decree freedom over this man. In the name of Jesus Christ, I set him free from the shackles of the wicked. I set him free from the bondage of the enemy. The enemy has overtaken him. So guys, I also wanna watch the full video. Una see wetin we dey always dey talk about here. You understand? If somebody read this kind news now, say this kind proof no dey, or video no dey, I can't show now. Una go wan use comment take finish the person for the comment section. You understand? Some go even say the person no get work, make e go find work. You understand now? We no just dey read all this kind news, but we dey read am to take enlighten people, most especially those people wey be like say, man, dem dey Nigeria. You understand? Because anytime somebody read any news concerning any pastor for Nigeria, prophet, but no be bad thing say somebody do wetin no good, person talk am. Wetin this woman dey do na e good? You understand? Because God no send am. How we say God send am? Person wey you dey pray for, dey say, "Abeg, do make you comot." You dey risk your life. Because this madman na fit collect bottle, use am finish you. Police no go hold am. This person wey you dey pray for now, if he, you no know whether knife dey with am there. If he rush you, your everybody wey dey around there go run. Before dem say, "Make una hold am, hold am," e go, as e go tear you into two. You understand? Well, guys, I just kind of bring this update come here, come show my people be like say, man, dem dey Nigeria, most especially Nigeria, my country. I dey read this kind news because of people wey be like say, man, dem dey Nigeria. So, guys, without wasting your time, this guy wey una dey see for my screen, so my people, wonder shall never end. They say Abuja police don catch am red-handed with many, many, una understand na, ta, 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 many, many igbo. My people, no be small thing o. If una see bags of igbo, now say men dey inside Nigeria. If una see big, big bag, the videos, everything dey o, but no be wetin I fit show here. Una no see am say they cover e face because this social media, we get rules and regulation. If una see igbo, my people, na wow. They no say make you no bite more than you can chew o. Bite anything wey you wan bite, but no use am disturb anybody. Bite am as you like. You understand? They say one day for the thief, the other day for the owner. Una dey see am now. They no say make you no do monkey business o, but the day when law go run into you, the day wey be like say, man, water go pass garri, e don finish. You understand? Well, guys, without wasting your time, this other update wey una dey see for my screen so, my people, na wow. They say that somebody present goat give person as gift for a wedding day. When I come across this update, I come kind of, for Nigeria, person just dress goat like this, just dress am like normal human being. Na im una dey see for my screen so no. They say goat beautifully presented as a gift at a wedding. My people, wahala dey o. Goat. I come say, ah, this person go accept this kind gift. Na only oyibo, now I know say that they quick dey accept all this kind gift, you understand? Because oyibo, they don't really get time like that. So guys, abeg make una help me share out this video. Make e no be like say I too talk. This other video wey una dey see for my screen, so they say country hard, country hard. When I come across this video, my people, make una come see where one Lagos big boy dey spend money for one expensive club for inside Ikoni Baje. My people, they say who dey suffer, dey suffer, but who dey get am clear, dey get am clear. That same Nigeria wey dem dey say country hard, country hard. For some people, money just be like water. When I watch this video, make una come see where somebody dey spend money for inside one expensive nightclub for Lagos. Well, guys, make e no be like say I dey lie or I too talk. Make una watch this full video. While I go see una for the ending of this video. Play with us. Don't play with us. Ace of spades only. Your girlfriend is allowed. Your girlfriend is allowed. Yes, sir. Mr. Play, what's up? Happy birthday, Mr. Bruno. What a night, what a night, what a night, what a night, what a night. It's going up, it's going up. Bottles on bottles on bottles on bottles on bottles. Ace on ace. What the? Keep it coming, keep it coming. What the? What the? Turn tomorrow. 6, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. Yo, still coming, still coming, still coming. I'm telling you right now. 41, 42, 43, 44, 45, 46. It's lifestyle. It's a lifestyle, baby. Pop champagne. It's a lifestyle, baby. Happy birthday, Mr. Play. So guys, I also una watch the full video. Una see wetin we dey always dey talk. Make una stop to dey disturb say country hard, country hard. Fine, country hard, but no be for everybody. They say the poor are getting poorer, while the rich are getting richer. As far as say Nigeria is concerned, Nigeria no be like here for Europe, wey be like say everybody na equal. For here for Europe, everybody na equal. Even if say your pa na governor, your father na president, or anything wey, any family wey you for come, as far say you dey this Europe, everybody na equal. You understand now? Una suppose know wetin I dey try talk about. Country hard no mean say, man, na everybody dey suffer for inside. No mean say e hard reach where everybody dey. Una dey see where somebody, one Lagos big boy dey spend money. You understand? All these kind people, na dem dey oppress people wey be like say, man. After some people wey be like say, man, they carry their girlfriend and their babe go this kind nightclub. Even their babe, starting from that club, any, they don start to dey follow their boyfriend, dey keep mileage wey be like say, man, e suffer dey do e small small business dey go, or maybe e get handle or one or two thing wey be like say, man, dey do when e see dey give am small small money. Before you know, quarrel don start. You understand? Na because of all these things, na im make crime rate no go fit comot for Nigeria. You understand now? They just dey hype the guy, they just dey shout, dey count am one, two, three, almost 100 bottles, so 75 if I'm not mistaken. You understand? Well, guys, abeg make una help me share out this video. This other update wey una dey see for my screen. So for those of una wey be like say una dey Africa, make una come watch this video. As in, make una carry una chair come sit down, gather here. Make una come see wetin we wey dey abroad dey pass through. You understand? My brother dey abroad, my sister dey abroad. Una no know wetin dem dey pass through. Abroad, e no easy. Who no go no know. Na be story of abroad. Well, according to this our brother wey una dey see for my screen, so this thing I no really know part of the European country wey for happen, but na Europe. The guy no mention the country name, you understand? He say no be only him one dey the bus stop o, abi no be only him one come down for inside the bus. And him dey with ticket. The people wey be like say, man, dem dey check for ticket, you understand? They come film am only, they come stop only him one. They come leave all the oyibo make dem waka comot. Why they come hold only him one? Just because say him na black. Una see wetin we dey pass through for the countryside. Well, my people, in case you dey miss this video for any of my social media platform, be my YouTube channel or my Facebook page, make una help me share am out. And make una no fail to follow us for all our social media platform. While I go see una for the ending of this video. Na only me na comot for that there. Everybody comot, but they dey ask me say where Buleto. See the road wey dey. Boy just come outside for here just now. They dey ask me say where Buleto. Abi ogu pa. See my bullet for my hand, but why be say na only me be black man wey come sell for standing motor? Dem dey decide to hold me, just to ask me. I get my abonnemento here. I dey do abonnemento every month for 75 euro, 75 euro. These people dey come here now, go dey ask me of bullet to see them, see their useless human being. Italian human being here before. This people, na them be this one. This idiot and this is. Una come follow me, una collect my bullet. Go. Ah, una go see problem today. Una go stop. E go shock una. Una think say maybe I dey joke. Chiama, chiama, chiama polizia, chiama carabinieri. Ah, chiama carabinieri, chiama polizia. Chiama carabinieri, chiama polizia. You know, stress too. You won't kill by the man. Oh, go follow me out road. Na the kind rubbish be that? Just to say black man, plenty people came outside from that. Look at it. Look at it. Have you seen it? Let me show you the expiry date. Look at it. This is my abonnemento. Let me show you the expiry date. I'm coming. I'm coming. I'm coming. Aspetta, aspetta. I dey come. Ogun. See am. Look am. Look am. See am. Look am. How much this one? 75 euro 50 cents. You see, 75 euro 50 cents. I did it yesterday. This 75 euro 50 cents. Have you seen it? You guys, can you see that? This 75 euro 50 cents. I did yesterday. Because I'm a black man. Everybody came out from that car. They left everybody to go. Because I'm a black man, they want to hold me. These two people here, they want to hold me. They left all of them to go. They follow me because I'm a black man. So guys, I also una watch the full video. Una see am say, man, abroad no be moi moi, abroad no be chewing gum, abroad no be kulikuli, abroad no be idodo, abroad no be water, no be to drink beer. This Europe wey you dey see so, my people, e no easy. Who no go no know. This Europe, e be like Kofra. Na secret cult na Europe be, you understand? I will say this our brother now no do this video now. This kind thing, e fit vex you to the extent, the way you take rush one of the day, you no go believe your eye. How can imagine? This one na bus wey be like say, man, people full inside. Just because say na only him one be the black wey come, wey dey inside, they come decide to hold only him one based on say, man, they no know say even their citizens out of 100, 80 no dey even buy ticket. Many no dey buy o. You just see dem, dem sit down for inside train, dem sit down for inside bus. Many no dey buy. Na when e be say who carry train or the person wey be like say, man, e dey control that train dey come, na you go take know say many of their citizens, dem no still dey buy this ticket. You understand? But based on say our people come too dey do am openly, na im make dem dey put eye for our body. You understand now? Because the thing touch this our brother, na im make am do this video. Because get some kind things wey be like say, man, you go experience for this life wey be like say you no go fit fight, you no go fit do anything. But the only thing wey you go know, wey you go fit do, wey be like say, man, the world go see, na this kind thing. That's why they dey say the power of social media these days e pass the one of president. You understand? This guy just kind of do this video that day now, but today now, e don go viral. Anything wey be like say, man, don enter inside this social media, just rest. Before you know, spirit, animals go even see am. You understand? Well, guys, make e no be like say I too talk or I too waste una time. Make una help me share out the video. This other update wey una dey see for my screen so dey come from one of our popular Nollywood actor, Yul Edochie. He talk am say Nigerians dey prefer money than to learn these days. My people, na the update una dey see for my screen so. He say Nigerians these days, he say they prefer money than learning. How una see this very update wey me, Ron Pikin, carry come? Abeg, if you come across this video, if na true this our actor talk or he lie, help me drop comment for the comment section. And for those of una wey be like say una dey always dey support Ron Pikin, na God Almighty na go continue to dey bless una. Make una share out my videos. Follow me for all my social media platform, YouTube, Facebook, Instagram, Ron Pikin World News. I go leave una right now. While I go see una for the next update coming up soon. Respect, one love, guys. So I noticed something in this country right now. Nobody wants to learn anything again. I'm telling you, nobody wants to learn anything. Once you tell anybody, "Come, let me teach you this or that," before you finish the line, person don disappear. All people want to hear right now is, "Send me your account number." Once you tell anybody, "Send me your account details," speed, speed, before you finish that one, they don send am. But nobody wants to learn something that will help you to make the money. Hey, Nigeria. Hey, Nigeria, which way? God help us. Wahala. Nigeria is a scam. Hey, nobody believe God, oh. Everybody na the same.